Pon. Jhâ' pon Ibnu Abid Dunya ka'dinto pernah madhâbu. Kadhi ponapa, dhâbu? Sèngko' pernah ngèdhing kabhâr. Beliau ka'dinto acarèta. Kadhi ponapa, dhâbuna? "Annal mu'mina," saongghuna orèng sè andi' iman ka'dinto para rabu, "idza mata," nalèkana sobung omor, orèng sè ampon sobung omor ka'dinto andi' iman, ka'dinto para rabu, "tamanna raj'ata ilad dunya," terro abâliyâ polè ka dhunnya. Tapè kalimat nyai ka'dissa menggunakan kalimat tamanna. Tamanna ka'dinto para rabu, tamanni, berharap-harap sesuatu yang tidak akan pernah terjadi. Artinya apa? Mengharapkan sesuatu yang tidak akan pernah terjadi. Ya, mola sobung omor, paghi' abâliyâ polè ka dhunnya. Ta' bisa, bhunten. Padâna bân panjhennengngan la seppo, la omor 50, la omor 60, paghi' adhâbu, "Engko' terro ngodâ'â polè, engko' terro omor 17 polè." Ta' bisa, ya. Karena umur itu tidak bisa dibohongi. Kèng ghulâ bâk bâdâ setuju ta' setujuna. Bâdâ orèng ghi' ngatanya'aghi, "Panjhennengngan omor sanapa, Nom?" "50." Mon ka attas 50, mon kèng ka bâbâna 17, lècèk ka'dissa. Ta' bisa. Aro jâ-ngojâr mon ngoca' ka attas 50, è bâbâna 17. Mon è attas 50, makè sè bâbâ padâ 50. Ta' bisa co-koco. Dhâddhi orèng ka'dinto para rabu sè ampon sobung omor terro abâliyâ polè ka dhunnya. Untuk apa? "Laisa dzalika," sobung polè, "illa liyukabbira takbiratan au yuhallila tahlilatan." Terro abâliyâ polè ka dhunnya untuk apa? Untuk bertakbir, bertahmid, adzikir polè ka Allah, atahlil. Ta' bisa ampon. Ibadah polè, ta' bisa. Aponapa? Karena orèng ka'dinto mènabi ampon sobung omor, inqata'a amaluhu, terputus semua amalnya ampon. Makana torè, kaulâ ajunan jhâ' nang-tennang, mompong ghi' èberri' kasempatan. Karna omorra ommaddhâ Ghustè Kanjeng Nabbhi ka'dinto para rabu di antarana 60 ka 70. Sakonè' sè talambâs di antarana 60 ka 70. Kèng sè hadir dhâr talambâs kabbhi. Dhâr lanjhâng omor kabbhi. Lanjhâng omor kèng bhâjâng ibadah. Lanjhâng omor kèng bhâjâng alako kabhâghusân. Mon kèran lanjhâng omor ngalolè, ayu bângo abâliyâ. Anapa? Ana' tako' ta' mampu ngadebbhin. Ana' tako' ta' sabbhâr ngadebbhin. Bhender?